Olá, loron di'ak maluk haree-na'in GMN TV, no mós tada-na'in Nasionál FM, haksolok tebes ha'u Isabel Fernandes, hamaluk ita-boot sira iha programa Governu Rona. Di'ak, epizódiu ba ohin kalan, ita sei ko'alia kona-ba Quo Vadis Literasia Tetun. Liga ho asuntu ida-ne'e, ohin kalan, marka ona prezensa iha estúdiu GMN Bebora Dili, fontes importantes ligadu sira, ne'ebé mak ha'u konvida, nune'e sira sei partilla ba ita informasaun importante liga ho tópiku ba ohin kalan. Ha'u ba uluk, ha'u-nia fontes importante ida, husi Institutu Nasionál Linguístika, diretora, Señora Rosa da Costa, kalan di'ak i benvindu mai iha estúdiu GMN. Kalan di'ak. Ita di'ak ka lae, señora? Ha'u di'ak, ha'u di'ak. Oke, graças a Deus. Ha'u hakarak ba iha ha'u-nia fontes daruak nian, Doutór Vicente Paulino. Benvindu i dala ida tan agradese ba ita-boot nia prezensa mai iha estúdiu GMN Bebora Dili. Kalan di'ak, obrigadu ba konvite, tanba bolu ona mai atu partilla informasaun ne'ebé mak ami bele fahe ba ouvintes sira. Obrigada barak. Iha mós fontes ida importante, Jerente Biblioteka Movimentu Letras, karik títulu ne'e loos, señór? Sin. Señór Basílio Sanches Sábio, benvindu ba ita. Sin, kalan di'ak, i agradese ba oportunidade ne'ebé fó ba Movimentu Letras atu dada lia kona-ba temátiku interesante kona-ba literasia. Obrigada barak ba Exelénsia sira-nia prezensa ba iha biban ida-ne'e. No maluk haree-na'in sira, ita hotu hatene katak liga ho tópiku ne'ebé mak ita sei ko'alia ba ohin kalan, fontes hirak-ne'e sei partilla di'ak liután ba ita kona-ba prosesu no mós lala'ok sira hotu ne'ebé maka liga ba iha tema ohin kalan nian, dala ida tan Quo Vadis Literasia, hakarak hateten Quo Vadis Literasia Tetun. Entaun, uluk nanain ha'u hakarak atu ba iha parte Institutu Nasionál Linguístika, Señora Rosa da Costa, ne'ebé mak hanesan diretora husi INL, atu bele partilla ba ita kona-ba oinsá ita-nia haree ba iha dezenvolvimentu literasia Tetun iha Timor-Leste. No mós karik ita haree iha dezafius ruma ka lae durante ne'e. Halo favór. Di'ak, obrigada. Antes de ha'u atu hato'o informasaun ruma, obrigada ba oportunidade, obrigada ba konvite ne'ebé hato'o ba INL, nune'e oras ne'e ha'u bele marka prezensa ne'e. Atu hatete kona-ba tema ne'ebé ita-boot sira foti, kona-ba literasia Tetun, ne'e. Agora, iha ne'ebá ita-boot sira-nia tema dehan Quo Vadis Literasia Tetun. Entaun karik, baibain ami hanesan profesór iha universidade, atu komprende ida-ne'e ami presiza halo rahun ki'ikoan-ki'ikoan hanesan ne'e, komprende ida-ida. Entaun ita hatene uluk literasia ne'e saida, eh? Literasia ne'e katak ema ne'ebé iha kapasidade. Kada ema ne'ebé iha kapasidade atu entende letra ka buat ruma ne'ebé eskrita hakerek. Signifika ita-nia fokus ohin ba eskrita, ne'e. Entaun ita fokus iha hakerek. Agora hakerek ida ne'ebé ne'ebé, hakerek ne'e Tetun. Agora se ita liga ho liafuan ida naran Quo Vadis, entaun liafuan ne'e liafuan tradisaun kristaun nian uluk ne'ebé São Pedro uza ba Jesus, hanesan ne'e. Entaun ne'e nia husu dehan atu ba ne'ebé. Se ita liga hamutuk buat rua ne'e, entaun ita lori Tetun ba ne'ebé. Hanesan ne'e. Ya, entaun Quo Vadis Literasia Tetun, ita lori literasia Tetun ne'e ba loos ne'ebé. Hanesan ne'e. Entaun ne'e pergunta boot ne'ebé agora ne'e la'o hela, hanesan polémiku ne'ebé la'o hela iha timoroan sira-nia leet. Agora, iha ne'e, kuandu ita husu dehan atu lori Tetun ba ne'ebé, ne'e. Ne'e iha ba ha'u ninian resposta ne'e, iha la'ós resposta, ninian atu lori ba ne'ebé ne'e iha simples no la simples. Hanesan ne'e. Agora, atu molok atu to'o iha ne'ebá ita entende uluk lai literasia ne'e iha nia nivel barak loos. Ne'e, iha nia nivel báziku, iha nivel intermediáriu, no nivel ida naran, Entaun, iha kategoria? Sin, iha kategoria. Hanesan ne'e. Entaun nivel sira-ne'e hahú husi ema pré-eskolár, depois ba nivel ida husi karik sestu anu to'o eskola médiu, depois nia to'o iha ensinu superiór ba leten. Entaun, nivel ne'e iha nivel literasia ne'e. Agora, nivel literasia ida-ne'e, sé maka nia programa sira-nian, ne'e baibain Ministériu Edukasaun nia programa, oinsá nia kria métodu no materiál sira atu lori implementa programa governu nian ba ba hodi dezenvolve literasia ne'e. Agora, atu koñese didi'ak literasia ne'e, hanesan ohin ha'u dehan ne'e kapasidade ema ida-ne'e hodi entende sá kualkér buat ida mak eskrita hakerek. Bele buat sira ne'ebé hakerek. Agora, ne'ebé ita haree Tetun, ema sempre husu. Entaun, Tetun nia hakerek ne'e halo sá. Hanesan ne'e. Agora, ita fila fali ohin ha'u hatete dehan nia simples, no nia la simples. Simples, maibé dala balu bele halo konfunde. Sin. Karik ida-ne'e loos? Sin, sin. Loos. Nia kuandu nia simples, ne'e nia halo sá, no nia la simples, ne'e nia halo sá. Agora, se ha'u hatán ba ida dehan simples, ne'e parese ita, prontu, ita atu ko'alia kona-ba literasia, ita presiza hatene buat lubuk ida, ne'e? Hanesan regra, ou oinsá ita timoroan rasik uza ita-nia lian. Agora iha ida dehan simples ne'e, parese ita liga ba ita-nia an dehan, iha pergunta boot ne'ebé ke oras ne'e mosu, atu uza loos Tetun ida maneira oinsá, ne'e? Tetun ida ne'ebé. Ne'e, entaun pergunta ida-ne'e sempre ha'u rona beibeik. Agora, atu la mosu ida-ne'e, ita sempre dehan uluk ida simples ne'e. Simples mak saida? Buat ne'e Estadu hatuur tiha ona, governu hatuur tiha ona lei, lei. Hahú husi Konstituisaun RDTL, artigu 33, ne'ebé alínea ida no rua, ida kona-ba língua ofisiál, Tetun no Portugés, ida fali mak língua Tetun no língua nasionál sira seluk. Iha ne'e, iha tiha ona lei. Ne'e, ita hein halo tuir de'it. Maibé Tetun ne'e rasik mós dala balu ema hatete katak tenke fahe ba Tetun prasa, Tetun ida-ne'e, ida-ne'ebá. Karik diretora bele partilla hela informasaun ida-ne'e. Oh, Tetun prasa ka Tetun, prontu. Entaun se ita fahe fali Tetun ida-ne'e, iha Tetun ne'e iha variedade ne'e. Agora, nia variedade ne'e baibain ami hanaran dialetu ne'e. Oke. Agora, iha dialetu Tetun Terik, iha dialetu Tetun prasa, no iha dialetu Tetun ida belu ne'e. Se Tetun prasa, mak ida agora ita hotu-hotu uza ne'e. Ida ita kahur halo gadu-gadu ne'e. Ida ai, orsida Tetun gees ka saida ka, ne'e mak Tetun prasa ne'e. Tanba Tetun sidade nian. Ema hotu-hotu mai kahur hamutuk nia liafuan ho Tetun sai hanesan ne'e. Agora se Tetun Terik ne'e sira ne'e konservativu. Ke sira ho duni sira-nia liafuan sira ne'ebé dala ruma la simu influénsia husi liur, ne'e Tetun Terik sira. Tetun belu ne'e influénsia maka'as ho lian Indonéziu. Entaun iha variedade tolu ne'e maka baibain. Sin. Entaun ida lian ofisiál Tetun ne'ebé mak ita uza loloos durante ne'e mak nia tama iha ida ne'ebé? Tetun prasa. Oke. Tanba Tetun prasa mak ema husi lian oin-oin bele komprende. Fataluku komprende, Baikenu komprende, Makasae komprende, tan ne'e, se lori Tetun Terik, ema sira husi ne'ebá la komprende. Ema Baikenu la komprende. Entaun ida ne'ebé mak kahur hamutuk iha Tetun prasa nia laran, ida-ne'e maka uza nu'udar foti hanesan lian ofisiál, Tetun ofisiál. Oke, ha'u hanoin interesante tebes, maibé ha'u hakarak atu bá lai iha parte akadémiku nian, señór doutór Vicente Paulino, oinsá ita-nia haree, nu'udar akademista ida, saida mak sai difikuldade durante ne'e, bainhira halo dezenvolvimentu ba iha literasia Tetun. Halo favór. Ha'u-nia, obrigadu ba konvite dala ida tan. Ha'u-nia pontu de vista, literasia, ita haree katak literasia ne'e kapasidade de ler ho escrever, ne'e. Kona-ba realidade ida, ou kontestu ida, a partir husi testu ne'ebé mak labarik sira lee, no ita hotu lee. Dezafius ne'ebé mak ita hasoru, ne'e problema de konsisténsia iha polítika em uzu, partikularmente iha implementasaun no iha terrenu. I se atu ba implementasaun iha terrenu, la iha polítika de klasifikasaun detallada, iha nivelamentu de eskolaridade ne'ebé mak eziste iha Timor-Leste. Se ida-ne'e mak ladún klaru, automatikamente, ko'alia kona-ba literasia de nivel de kategorizasaun, entaun nivel báziku, nivel intermediáriu, depois nivel disiplinár, ne'e problema boot. Problema bele hetan iha aspetu saida? Aspetu de konstrusaun do kurríkulu ne'e rasik. Se kurríkulu ne'e mak la koloka didi'ak, automatikamente implika ba iha literasia labarik sira-nian. Neste kazu, se kurríkulu do ensinu báziku la forte, la kompativel ho realidade ne'ebé mak iha, automatikamente implika mós diretamente ba literasia labarik sira-nian. Ha'u haree liu ba iha ezemplu konkretu de'it, ba iha kolokasaun de karga orária de aprendizajen, liuliu iha nivel de ensinu báziku, partikularmente iha aprendizajen língua Tetun, ne'e ninia karga orária ne'e 25 minutos de'it. Se koloka 25 minutos de'it, másimu ka lae? Ne'e la másimu ida. Ne'e implika aprendizajen labarik sira-nian. Agora, atu lori kapasidade labarik sira-nian iha leitura, ba iha kontestu ida, ba iha testu badak ida, 25 minutos la'ós tempu ida ke sufisiente. Sufisiente. Entaun, presiza, buat ida liafuan ida ka, liafuan portugés nian, ou Tetun ka, mexer no kurríkulu. Dehan katak tenke book iha kurríkulu, muda karga orária, hodi nune'e bele aumenta tan kapasidade de leitura labarik nian iha prosesu ne'e rasik. Depois mós iha kurríkulu do ensinu pré-sekundáriu, ne'e tama iha nivel literasia intermediária. No mós hanesan, tenke koloka asuntus pertinentes ne'ebé mak bele lori labarik sira pré-sekundáriu, hodi haklean sira-nia koñesimentu ne'ebé mak hetan tiha ona iha ensinu báziku, ho testus ne'ebé mak bele hafanun sira. Hafanun sira ho sentidu dehan katak hafanun dom adormecidos. Signifika ne'e liafuan Max Weber nian. Hafanun sira dom adormecidos ne'e atu dada sira hodi ba iha dimensaun de kapasidade krítika ba testu ne'e rasik. Embora seidauk tama iha kategoria de nivel disiplinár. Mas tenke hahú ona. Hahú ho saida? Ho revizaun do kurríkulu ne'e mós. Depois tama iha nivel de disiplinár, ne'e halai liu ba iha sekundáriu. Sekundáriu. Ne'e mós hanesan dezafiu boot ida ne'ebé mak ita hasoru, mak problema do kurríkulu. I depois problema de kolokasaun dos profesores iha kada área atu fasilita ou promove literasia estudante sira-nian iha dixiplina sira seluk, dixiplina sira hotu kedan. Kuandu ko'alia kona-ba literasia disiplinár, ne'e automatikamente estudante sira aprende, aprofunda ninia kapasidade liuhusi dixiplinas espesífikas ne'e iha sekundáriu. Ba ida-ne'e, ha'u hanoin katak kada matéria, kada kurríkulu espesífiku, hodi espesífiku ba iha determinadas áreas, hodi prodús ka kondús estudante sira-ne'e ba iha nivel de kapasitasaun, nivel de kapasitasaun de krítika ba iha asuntus espesífikus refere iha dixiplina ne'e rasik. Señór doutór, ida sai pergunta mai ha'u ne'e, ita haree ba iha porsaun husi nia durasaun ne'e de'it ka, ou nia konteúdu husi kurríkulu ne'e mós? Primeiru, porsaun durasaun ne'e mós problema em termos de carga horária. Depois, em termos de konteúdu, konteúdu ne'ebé mak às vezes hato'o iha kurríkulu ladún kompativel ho própria realidade Timor nian. Klaru. Lalika ba dook ida, iha kurríkulu, iha dixiplinas balun obriga ita atu aprende realidades globais, ne'e? Agora, realidades globais ne'e, atu aprende realidades globais ne'e, primeiru ita tenke hahú uluk realidades lokál. Ne'e ha'u iha esperiénsia kuandu ami estuda kona-ba buat ida karik, dixiplina de integrasaun. Kuandu ko'alia kona-ba dixiplina de integrasaun, hahú uluk husi parte lokál nian, husi lokál nian mak ba iha globál. Agora, ita-nian ladún iha ida. Foti tomak de'it, mai husi Buat ne'ebé mak husi liur ita tau ba, ita tau ba. I problema boot ida mak ne'e, ita-nia governu, às vezes, rona liu organizações internacionais, ne'e realista de'it, rona liu organizações internacionais, hodi kompor kurríkulu, hodi hatuur kurríkulu tuir demanda organizações internacionais nian. Lalika ba dook. Se organizações internacionais sira mai dehan katak tenke hatuur matéria direitus umanus iha kurríkulu. Imajina. Agora, matéria direitus umanus iha kurríkulu, nia ne'e sai kurríkulu ida de'it ka, ou nia ne'e sai parte integrante husi kurríkulu edukasaun sívika ou sidadania? Se hakarak nia tau iha ida de'it, ha'u hanoin katak governu tenke toda kapasidade atu absorve ida-ne'e. Nia labele tama iha kategoria kurríkulu mesak, nia tenke tama iha kurríkulu ida edukasaun sívika i sidadania ne'e. Señór doutór, signifika katak ita halo konkluzaun badak ida katak ita lori husi internasionál mak mai, ne'ebé ke la refere ba iha realidade iha Timor? Sin, klaru. Tanba organizasaun internasionál sira, sira mai ho pakote ida. Ita la haree husi sira-nia pakote, pakote saida, sira-nia projetu. Se sira-nia projetu ne'e mai atu investe, sira tenke buka meiu oinsá mak sira investe, obriga ita hodi halo tuir, nune'e sira dehan katak ami-nia projetu é bem-sucedido ou i alkansável. Ho ida-ne'e ha'u atu esklarese didi'ak de'it para governu rona i maluk timoroan sira mós hatene hotu. Organizasaun internasionais, nia investe, lori projetu ida mai dehan katak ba iha literacia das crianças, ba iha edukasaun infantíl. Imajina ke orsamentu ne'e ne'e 200 mil dólares atu investe iha dezenvolvimentu edukasaun infantíl, nivel de literasia nian. 200 mil dólares ne'e ne'e ita hotu rona dehan katak 200 mil dólares. Agora, problema de implementasaun, será que 200 mil dólares ne'e ne'e implementa duni ho projetu sira-ne'e hotu iha Timor-Leste? Ka lae? Ha'u hanoin lae karik. Sira sei haruka sira-nia pesoál, buat ida ke pesoál, hodi fó asisténsia ba programa ou projetu ne'e rasik. Imajina ke sira haruka dentro desse projetu ne'e, sira mós haruka sira-nia ema 10 pessoas, ema na'in 10. Agora, ema na'in 10 ne'e finansiadu husi orsamentu ne'e, orsamentu husi projetu ne'e. Se ema na'in 10 ne'e, ema ida manán 5 mil ou 10 mil dólares por mês, ita vezes de'it hira tiha ona. Automatikamente, iha implementasaun, ou seja, polítika em uso, bele mós 5% de'it mak implementa, em termos de orçamento, implementa iha Timor, depois projetu la la'o como deve ser. Ida-ne'e governu mós tenke haree ida-ne'e, tanba husi parte ami-nian, ami haree buat ne'e ladún di'ak ida. Oke. Orsida ita sei kontinua, ha'u hakarak bá lai iha jerente Biblioteka Movimentu Letras. Nu'udar jerente biblioteka, iha ona kolesaun livru ruma ho lian Tetun ka lae? Sin. Biblioteka Movimentu Letras, daudaun ne'e ita iha kolesaun livru 300 hanesan ne'e. No mós iha kategoria filozofia, siénsias sosiais, sosiolojia, antropolojia, relijiaun, arte, no literatura, no mós ita iha kolesaun espesiál ba labarik ki'ikoan sira. I entre livru sira-ne'e, kolesaun sira-ne'e, literasia Tetun mak uitoan liu. Ida-ne'e mak daudaun ne'e Movimentu Letras sira. Maibé livru hirak-ne'e nia eskritór mai husi ne'ebé? Livru hirak-ne'e nia eskritór, kuandu iha literatura Tetun nian, iha mós timoroan balun, no mós iha mós estranjeiru balun, iha mós profesór balun husi brazileiru, ne'ebé hakerek kona-ba literatura Tetun. Maibé kona-ba iha kolesaun livru ne'ebé mak Movimentu Letras iha, barak liu iha autór sira husi iha Indonézia, husi Amérika, iha estranjeiru mak barak. Oke, señora diretora, komu husi parte Movimentu Letras nian, katak eskritór ne'ebé mak mai mós husi rai-liur. Ita haree kondís ka lae? Prontu, ko'alia kona-ba ida-ne'e, ha'u lori hela boton ruma ne'e, problema tanba dekretu. Entaun, ha'u lee de'it para ema atu hatene dekretu ida própriu kona-ba ida-ne'e. Entaun, iha ne'ebá, iha dekretu ida, dekretu-lei ida, númeru 1/2004, iha alínea 4, Artigu 4, alínea 4, nia dehan hanesan ne'e. Nia la'ós dehan ba timoroan ninia estudiozu sira, maibé nia dehan hanesan ne'e. Iha ne'e ha'u dehan, governu la iha kontrolu husi Estadu, prontu, la iha kontrolu husi Estadu, maske Estadu haturan dekretu Governu Timor-Leste númeru 1, 2014, artigu 4, alínea 4, ne'ebé dehan, linguista no estudiozu estranjeiru sira tenke hetan autorizasaun husi INL, hodi hala'o nia atividade peskiza nian, liuhusi submisaun no aprovasaun molok hala'o projetu peskiza nian ne'ebé nia dezenvolve. Bainhira sira la kumpre ida-ne'e, mak sei hetan sansaun ruma. Mas ita-boot haree, agora governu halo saida, la iha nada, la iha kontrolu. Ne'e. Entaun, saida mak mosu, hanesan ohin jerente dehan, dehan livru sira-ne'e kuaze ema husi liur mak hakerek. Ne'e governu la kontrola ida-ne'e. La iha nada kontrolu. Sá literatura mak sira hakerek ne'ebá, sira ketak dehan aat hela ita karik ka oinsá ita la. Entaun, só karik se bele karik hanesan só sente. Ne'e nia iha área ida ne'ebé kultura no literatura. Entaun karik parese tenke haree buat ruma husi ne'e, ligasaun ida-ne'e. Tanba hanesan ita timoroan, ita mak hatene rasik ita-nia kultura, ita mak hatene rasik ita-nia literatura ne'e. Se ema seluk hakerek ne'e, hanesan baibain ha'u dehan. Ema balu ne'e hakerek ho ninia pensamentu, maibé la hakerek ho fuan. Agora, timoroan lae, nia hakerek, i além de nia hakerek nia pensamentu, nia hanoin nia hakerek mós nia fuan. Saida mak nia dehan ne'e, buat ne'ebé mak nia iha ne'e. Agora ema seluk mak hakerek kona-ba ita ne'e, hanesan ne'e. Entaun buat ne'ebé rai iha biblioteka ne'e, prontu, ita labele dehan, agradese mós tanba ema hakerek ona. Mas obra será ne'e ke nia reflete Timor ninia kultura? Será ke nia reflete Timor nia sentimentu? Hanesan ne'e. Entaun ita presiza haree ida-ne'e. Entaun para que serve livru sira-ne'e? Ne'e ita atu hanorin, tanba ha'u la'ós ema área literatura, mas ha'u hatene katak literatura ne'e halo ema komprende buat barak, halo ema moris kalma, hanesan ne'e. Entaun, se buat sira-ne'e mak, prontu, referénsia la barak, entaun ita-nia labarik sira atu aprende buat barak kona-ba literatura mós parese iha barreira boot no la, prontu, ladún di'ak ne'e, referénsia ladún barak. Agora, dehan ho Tetun loos klaru tanba presiza haka'as an atu halo literatura, prontu, literatura bele hakerek mós ho portugés, hanesan profesór baibain hakerek literatura Timor, mas ho portugés la iha problema ida. Mas ho Tetun karik, prontu, se ema iha interese, liuliu literatura, hakarak hakerek ho Tetun, bele hodi reforsa biblioteka ne'e, atu nune'e bele iha. Maibé ita haree karik tuir padraun lian Tetun nian ne'ebé mak iha. Ida ko'alia kona-ba padraun, ne'e maka kestaun boot ida mai ita hotu. Agora, iha padraun ne'e mak agora dezenvolve la'o hela. Ne'e, prosesu ida-ne'e la'o hela. Agora, buat lubuk ida ami tenta atu halo nune'e ema hotu-hotu bele tuir padraun ne'e. Agora, ohin ha'u hatete ne'e, nia ligasaun ho buat ida simples no la simples ne'e, ne'e liga ona ba buat padraun ne'e. Ne'e. Ita kestiona beibeik, ida ne'ebé mak padraun loos. Ne'e ka lae? Kestiona beibeik atu uza ida ne'ebé loos. Governu hatuur tiha ona iha lei hanesan ohin ha'u dehan. Depois nia iha dekretu-lei ne'ebé hatete tiha ona nia padraun ne'e loloos kedas tiha ona. Mas iha tiha ona lai, mas ita kestiona beibeik, husu beibeik, mak ida ne'ebé loos. Entaun hanesan ita, parese ha'u tenke hatete dehan uluk ida la di'ak ne'e ona. Ohin ha'u dehan simples no la simples, ne'e? Ita bele partilla kle'an liu, atu nune'e ita-nia maluk haree-na'in sira bele haree, ida simples mak hanesan ne'ebé, no la simples mak hanesan ne'ebé. Sin. Entaun ne'e ha'u liga ona, atu liga ba implementasaun ida, dehan atu uza ida, hakerek ida loloos hanesan ida ne'ebé. Entaun se ha'u dehan simples, ne'e maka baibain hanesan ne'e. Iha nia hatuur tiha ona lei. Ita tenke segue lei. Lei ne'e, hakru'uk ba lei ne'e. Ita-nia estadu ida de'it, nia halo lei ida de'it, ita hotu tenke hakru'uk ne'e. Labele ida-idak halo fali ninian iha lei ida-idak nian iha fali, iha lei ida-ne'e okos. Ida fali maka ho nia ho baze legál ne'ebé nia iha, INL ne'e dezenvolve tiha ona buat lubuk ida. Entaun nia sai padraun ona, tanba lei hamahan tiha nia ona, ne'e simples ida, ne'e dalan simples. Depois, ida maka dalan simples mós mak timoroan balu, ou instituisaun balu, ne'ebé komesa ona implementa ida-ne'e. Ha'u fó ezemplu de'it ida maka GMN TV no Jornál Tatoli, ne'e? Sira husu ami mai fó formasaun, no ha'u komesa haree sira komesa adapta no hakerek di'ak ortografia Tetun. Depois mós hanesan mós Tatoli. Agora, iha fali parte igreja, ne'e ha'u haree kongregasaun Salesianu Dom Bosco. Sira hakerek implementa ortografia Tetun, hakerek Bíblia Sagrada ho ortografia ne'ebé INL dezenvolve. Ne'e dalan ba simples nian komesa ba, hanesan ne'e hatudu dalan dehan katak buat ne'e bele hela, posivel atu halo. Ne'e. Agora, seluk mak, por ezemplu, Ministériu Edukasaun, ne'e, komesa implementa kurríkulu ruma, ne'ebé oinsá tenke hakerek tuir padraun ne'ebé INL prodús, tanba Estadu tau INL hodi halo ida-ne'e, ne'e Estadu nian, ne'e. Agora, ida fali mak Ministériu Justisa, ne'e, maioria Ministériu Justisa ninia dokumentu hotu-hotu kuandu tradús ba Tetun tenke uza ortografia ida padronizada. Depois, ida fali mak ezame profisiénsia ba ema sira ne'ebé atu sai sidadaun Timor, ema estranjeiru sira. Depois, dokumentu legál hotu-hotu tenke liuhusi INL ho ortografia ida padronizada, ne'e. Entaun, ne'e dalan simples ne'ebé ita bele halo tuir katak bele hela. Afinál dalan iha hela. Só ke ita-nia matan taka lakohi hakarak hatene buat ida. Ne'e. Entaun, agora, sin. Entaun, sin, INL rasik halo sensibilizasaun kona-ba padraun hirak ne'e ka oinsá? Sin, ami halo ona. Iha GMN rasik ami mai tiha ona. Ne'e? Ne'e. Sin, nia kontinuasaun parese la hatene depois hein husi konvite husi GMN. Depois, ida ohin ha'u dehan la simples, ne'e, ida mak egoízmu husi timoroan duni. Ne'e. Tansá ha'u dehan egoízmu? Nia sente ha'u loroloron ko'alia Tetun. Porke ha'u tenke aprende tan Tetun. Ha'u sira loroloron ha'u ko'alia hela, ha'u tenke bá estuda tan ne'e. Mas nia haluha tiha katak ida nia ko'alia ne'e, nia la implementa iha hakerek. Ohin ita liga literasia ne'e. Sin. Literasia ne'e fokus ne'e iha hakerek ne'e. Ó bele ko'alia to'o ne'ebé de'it, mas ó kona hakerek ne'e mak ó tenke kuidadu. Ne'e. Entaun nia fokus mak hakerek. Agora, ne'e egoízmu. Quer dizer, nia hatene ona be nia lakohi ona atu aprende ninia maneira, ninia lala'ok ida hakerek. Depois tuirmai, la sente orgullu, hanesan ne'e. Maioria ha'u haree hanesan ne'e, mas la sente orgullu. Nia dehan nia hatene, mas porke atu hatene hodi halo saida. Sin, orsida, iha, por ezemplu, língua ne'e kan nia, ninia, ne'e barak loos. Ninia efeitu, nia halai ba ekonomia, nia halai ba polítika, nia halai ba relijiaun, kultura, buat hotu-hotu. Entaun atu aplika ida-ne'e, nia presiza haree kultura nia manán saida. Iha polítika nia manán saida. Entaun buat ne'e liga ho ida-ne'e. Depois iha barak loos, por ezemplu, iha mós hanesan, iha ida mak halo ha'u kestiona ne'e mak sempre hamosu beik ambiguidade, ne'e? Hanesan ne'e. Por ezemplu, kestiona beibeik, halo beibeik buat ida hanesan ne'e. Atu uza, halo beibeik buat ida dikotomizasaun ba portugés ho tetun. Ita hatene tiha ona língua rua ne'e ofisiál. Tansá sira la hamutuk la di'ak ka? Hanesan ne'e. Depois, dala balu hatete iha ne'ebá katak se iha konfuzaun ruma, entaun versaun portugés mak di'ak liu. Dala balu iha, saida, lei sira-ne'e, dala ruma hakerek mós iha ne'ebá hanesan ne'e. Sin. Agora, ita-nia lei hatete tiha sira rua ne'e língua ofisiál. Porke ita tenke dehan fali ida-ne'e mak di'ak, ne'ebá mak di'ak. Nusá la, sira rua la hamutuk, tanba sá mak la di'ak. Karik tanba termus versaun ne'e karik? Não, versaun língua bele diferente, maibé ninia isin ne'e hanesan de'it, nia konteúdu hanesan de'it. Ne'e? Ita komprende portugés, entaun ita komprende tetun hanesan de'it. Ne'e? Atu lo tetun mak dehan fali ba portugés, mós hanesan, portugés dehan fali ba tetun, mós hanesan. Buat rua ne'e lalika halo konfuzaun atu hamosu, dehan ne'ebé mak di'ak liu. Lei dehan ona hanesan ne'e, tanba sá ita labele segue. Oke, depois ita sei kontinua. Ha'u hakarak bá lai iha doutór. Doutór, ita-nia implementasaun ba iha padraun hirak ne'ebé mak ohin koloka husi diretora INL. Karik ida-ne'e ita implementa ona iha instituisaun edukasaun sira? Husi ha'u-nia observasaun, bele dehan katak konstitusionalmente língua rua ne'e nu'udar língua ofisiál. I dekretu-lei klaru tiha ona katak tetun INL sai nu'udar tetun padraun ba timoroan sira hotu. Ita hotu tenke submete an ba iha dekretu ida-ne'e. Depois de, em termos de implementasaun, fila fali ba polítika, polítika em texto ou polítika em uso. Polítika em texto, regulamentasaun klaru tiha ona, ne'e? I diplomas ministeriais, ou governamentais, klaru katak tetun ne'e tenke tetun INL. Agora, em termos de polítika em uso, iha sistema edukativu ne'e iha problema uitoan, tanba iha nível de colocação dos professores ne'e la kompativel ho ninia área de espesífika. I ema profesór fízika ida bele hanorin Tetun, ne'e implika ba iha prosesu de aprendizajen labarik nian iha literasia Tetun nian. Depois, ami observa mós profesór, la'ós profesores fízika ou matemátika de'it, mas profesores de área seluk ne'ebé mak la'ós de área de língua nian, hanorin lian Tetun iha eskola, tantu iha nivel ensinu báziku to'o nivel sekundáriu. Mas ida-ne'e bele dehan katak ba ha'u komprensivel, tanba realidade mak la permite duni atu profesores kolokasaun profesores tuir sira-nia área. Tanba, primeiru, falta profesores iha língua Tetun, formadus iha língua Tetun. Tanba ne'e mak parte husi UNTL nian, Honda hola inisiativa, iha 2014 komesa, ou seja, hahú estabelese Departamentu Língua Tetun, hodi forma estudante sira iha área refere, nune'e sira bele, sira konklui sira-nia estudu, sira bele fahe sira-nia matenek iha eskola sira-ne'e. Ho profisaun nu'udar profesór dalan Tetun nian. I ha'u bele dehan katak ho deslokasaun ou kolokasaun profesores sira ne'ebé formadu iha departamentu lian ne'e, Tetun ne'e, ajuda ona ensinu báziku, ensinu pré-sekundáriu, ensinu sekundáriu, iha nivel de dezenvolvimentu lian Tetun ne'e rasik, partikularmente dixiplina lian Tetun nian. Ita haree mós iha mudansa ne'e liuhusi rekrutamentu profesores sira ne'ebé Ministériu Edukasaun halo iha tinan kotuk, liuliu ba iha área língua nian, sira komesa koloka profesores sira tuir sira-nia área. Dehan se profesór ne'e formadu iha língua portugeza, nia ba iha dixiplina, ba hanorin dixiplina língua portugeza, se nia formadu iha língua Tetun, nia ba hanorin dixiplina língua Tetun. Portantu, iha mudansa uitoan, ha'u fiar katak ho mudansa ki'ikoan ne'e bele estabelese no enrikese liután literasia dalan Tetun, liuhusi dixiplina Tetun nian, iha instituisaun eskolár ne'e rasik. Oke. Obrigada barak, doutór. Antes ha'u ba iha maun Basílio, ha'u hakarak atu ita break segmen lai, tanba ne'e, telespetadór sira, ita sei mai fali hafoin de publisidade balu tuirmai. Obrigada wa'in ba ouvintes Nasionál FM no mós telespetadór GMN TV. Ita mai fali iha segmentu daruak nian, nafatin iha programa Governu Rona ho tópiku Quo Vadis Literasia Tetun. Ha'u ba iha maun Basílio, hanesan Movimentu Letras. Tuir ita, literasia Tetun ne'e importante ka lae? Depois, saida mak ita presiza halo atu dezenvolve literasia Tetun ne'e? Sin, ne'e perguntas interesante ne'ebé mak ita presiza halo abordajen kle'an. Ba dahuluk nian, bazeia ba esperiénsia ne'ebé mak ha'u absorve iha prátika durante atividade literasia nian, hakarak aumenta de'it buat balun kona-ba saida mak ohin definisaun husi literasia ne'ebé mak ohin diretora define ona no mós ita-nia doutór define ona, ha'u hakarak aumenta katak literasia la'ós iha abilidade hakerek ho lee de'it, la'ós literasia ne'ebé mak iha nivel ida testuál de'it, ita hakerek lee. Mas literasia importante liu ne'e mak oinsá ita dezenvolve literasia ne'e to'o iha nivel ne'ebé mak sujeitu ida, sidadaun ida, ema ida, indivíduu ida bele to'o iha nivel ne'ebé mak komprende. Komprende saida mak nia lee, komprende saida mak nia hakerek. No mós buat ne'ebé mak importante ne'ebá ne'e mak oinsá nia dezenvolve, nia dinamiza nia poténsia sientífiku, utiliza literasia hodi dinamiza nia poténsia sientífiku, hodi halo análize, utiliza saida mak nia lee, hodi halo apresiasaun sientífika ba realidade ne'ebé mak hale'u nia, problema sosiais, fenómenu sosiais ne'ebé mak hale'u nia. Utiliza literasia, utiliza métodu sientífiku ida, oinsá para nia bele identifika kontradisaun saida de'it mak iha nia problema sosiál ou realidade ne'ebé mak hale'u nia. Atu dehan katak, husi ne'ebá, através husi ne'ebá, atividade literasia ne'e mós la'ós iha nivel testuál de'it ona. Maibé oinsá orienta, no mós manifesta iha asaun prátiku sira ne'ebé mak bele dezenvolve, bele muda indivíduu ida, no indivíduu ne'e bele muda nia sosiedade. Ida-ne'e mak buat ida ne'ebé mak importante tebes iha literasia. No ida-ne'e Timor, ita bele dehan númeru ne'e ki'ikoan loos. Se ita haree iha nia númeru ne'e sei ki'ikoan, sé mak bele halo mudansa ida-ne'e, i sé mak bele konkista sidadaun sira seluk para bele la'o tuir ida-ne'e? Sin, ida-ne'e perguntas interesante mós. Tanba buat ida ne'ebé mak ita presiza identifika nia problema uluk. Nia problema ne'e mak dala barak ita haketak literasia iha kontestu tékniku, ho literasia iha kontestu polítiku. Dala barak ne'e ita Timor sempre separa polítiku ne'e buat ketak, kestaun téknika ne'e buat ketak. Ida-ne'e ne'e nu'udar problema boot ida. Tanba nia bele orienta ita-nia vizaun, ita-nia subjetividade, ita-nia pensamentu, ita-nia ideia, ita-nia aprosimasaun ba iha parte ida de'it. Maibé ita la haree kondisaun ne'e ho nia totál. Entaun ne'e implika mós dala ruma ita hasai, governu hasai polítikas públikas ruma ne'ebé mak gasta enerjia, gasta orsamentu ba kestaun sekundáriu ida. Loloos ne'e kestaun ne'e la'ós kondisaun prinsipál ne'ebé mak bele dezenvolve literatura, mas tanba ita mai ho pensamentu ida ne'ebé mak unilaterál, mai ho pensamentu ne'ebé mak haree kondisaun ida ho pedasu-pedasu de'it, ida-ne'e problema boot. No tanba ida-ne'e mak iha ámbitu ida-ne'e hakarak koko lori ita hodi komprende oinsá ita dezenvolve literasia Tetun, ou ba oin tema interesante ne'e maka Quo Vadis, literasia Tetun. Literasia Tetun ne'e atu lori ba ne'ebé. Ba sé nia interese, ba objetivu ida ne'ebé nian. Tanba ne'e, ita fila fali ba kontestu sosiál, ekonomia, polítika Timor-Leste nian. Ida-ne'e buat ne'ebé mak ema la presiza lee, ema la presiza lee siénsia hodi haree, mas através husi leitura sensivel ne'ebé mak ema bele haree de'it, ema bele rona, leitura ne'ebé mak ema haree diretamente ba nia observa nia kondisaun sira, nia kondisaun ekonomia, polítika, ita bele haree katak situasaun Timor nian agora iha kondisaun balu ne'ebé mak ema utiliza, ema ne'ebé mak iha podér ekonomia, ema ne'ebé mak iha podér polítika, utiliza podér sira-ne'e, depois hetan tiha podér polítika hodi ukun, sira fokus hodi manifesta nia interese iha polítikas públikas sira. Ita bele haree husi ezemplu hanesan, depois de, iha sistema edukasaun mós. Depois de partidu ida ukun, profesór sira hasai hotu. Tau fali profesór sira ne'ebé mak loloos ne'e, profesór sira ne'ebé mak esperiénsia ona ita dinamiza, ita dezenvolve. Pelo kontráriu, ita hasai, tau fali profesór ne'ebé mak esperiénsia seidauk barak. Ida-ne'e kestaun polítika hotu ne'ebé mak dala barak fó impaktu negativu mós ba dezenvolvimentu literasia nian. Além de ida-ne'e, signifika katak ita-nia polítiku dala barak la tau kestaun importante ba literasia ne'e rasik. Saida mak sira tau importante mak, oinsá mak ha'u, saida mak ha'u bele hetan husi oportunidade tinan 5 ne'ebé mak ha'u iha. Ida-ne'e mós problema ida. Iha problema segundu, ita bele haree mós ita-nia sistema edukasaun. Em primeiru, iha sistema edukasaun, ita seidauk iha uniformizasaun ba kurríkulu. UNTL, iha Fakuldade Direitu, Portugal. Iha Fakuldade Medisina, Kuba. Ita bá fali UNDIL, sira utiliza kurríkulu Indonézia. Bá fali UNPAZ hanesan, Indonézia. Entaun, ida-ne'e mós difisil tebetebes atu ita dezenvolve ita-nia literasia Tetun, atu ita enkuadra ita-nia kultura, ita-nia literasia Tetun ne'ebé mak iha. No além de ida-ne'e, ita iha ita-nia kurríkulu ne'e rasik. Hanesan ohin ha'u Atu aumenta tan saida mak ohin diretora ko'alia, katak iha sidadaun balu ne'ebé mak la orgullu, sidadaun balu ne'ebé mak halo an. Ha'u hanoin ida-ne'e, ne'e kestaun sekundária. Ne'e kestaun sekundária. Tanba ida-ne'e kestaun sekundária ne'e implikasaun husi kondisaun ne'ebé mak la iha. Se ita-nia kurríkulu, ita-nia edukasaun, sistema edukasaun la kria kondisaun ida, memang automatikamente indivíduu liuliu, bele dehan katak komesa husi SD to'o mai nivel universitáriu, la iha kurríkulu ida ne'ebé mak esplika kona-ba importánsia literasia Tetun. Entaun ne'e forma ona ema nia karakter atu la tau importánsia mós ba iha literasia Tetun iha nia moris loroloron. Entaun ida-ne'e mak hamosu, prodús ou rezulta nia karakter, nia atitude ne'ebé mak, oke, Tetun la importante tanba loroloron ha'u ko'alia. Ida-ne'e, aleinde ida-ne'e, ita fila fali ba nia importánsia. Tanba ne'e mak literasia ne'e, nia importante tebes. No bainhira ita ko'alia kona-ba Quo Vadis Literasia, ba ha'u, ha'u la prefere liu kona-ba literasia ne'ebé mak nia secara sistemátiku, nia bonita, nia estétika, ba ha'u la kestiona ida-ne'e. Mas se karik literasia ne'e mak ita hakarak dezenvolve, literasia ne'e atu sai sira-nia instrumentu. Tanba ne'e mak ha'u prefere, karik ita dehan Quo Vadis Literasia Tetun. Literasia Tetun ne'e atu ba ne'ebé. Ba ha'u husi Movimentu Letras, atu hateten de'it katak literasia ne'e tenke fila fali ba povu. No ida, sin. Literasia tenke fila fali ba povu, no ida-ne'e ita iha ona esperiénsia empíriku ida, ita iha esperiénsia istóriku ida ne'ebé mak Timor utiliza literasia hodi forma kultura, kultura rezisténsia, hodi luta hasoru kolonialista portugeza no mós invazór Indonézia. No hanoin iha kontestu ukun rasik an agora, literasia tenke fila fali ba povu, atu nune'e bele dinamiza, bele dezenvolve kapasidade, bele prodús konsiénsia polítika, konsiénsia krítiku, koñesimentu krítiku ne'ebé mak bele sai hanesan instrumentu ba dezenvolvimentu nasionál ne'ebé mak iha, ou ita bele kontinua luta ba libertasaun totál no kompleta. Ida-ne'e mak ha'u hanoin importante. Oke, ohin ita mensiona katak ninia kategoria ne'e ne'e ki'ik tebetebes. Karik ita kategoriza nia ba iha persentajen karik hira, pursentu hira. No mós saida mak ita presiza halo atu literasia Tetun ne'e bele susesu? Sin, iha peskiza ida, iha sira hasai dadus, husi Sudeste Aziátiku nian, sira hasai dadus katak iha nasaun 13, estadu nasaun 13 iha Sudeste Aziátiku, rejiaun Sudeste Ázia nian, Timor-Leste mak ikus liu. Ne'e iha ikus liu, depois bainhira ita haree iha nivel globál nian, UNESCO hatudu katak Indonézia iha 60. Iha parte ida, iha númeru ne'e sira iha bagian 60 nian. Ne'e ranking saida mak ida? Ne'e ranking kona-ba literasia. Oke. Literasia nivel globál. Ida-ne'e hatudu katak kuandu Indonézia de'it nia iha 60, entaun Timor ne'e sira seidauk iha estudu kona-ba ida-ne'e, mas Timor ne'e ita bele imajina katak Timor ne'e tun liu ida-ne'e. Oke, diretora, ita bele halo komentáriu uitoan kona-ba kestaun ne'ebé mak ohin koloka husi señór Basílio, halo favór. Sin, ha'u, prontu, dala ruma ha'u bele mós kompleta nia hanoin hanesan ne'e. Nia hatete kona-ba estudu ne'ebé mak halo, kona-ba persentajen husi aproveitamentu literasia ne'e, literasia ne'e ninia la'o ne'e. Agora, tuir ha'u-nia haree, nia dehan ne'e loos, por ezemplu, dehan iha Indonézia de'it 60%, ne'e. Agora, ne'e Timor ne'e tama iha nivel ida ne'ebé. Ha'u liga ba, prontu, ha'u la lembra peskizadór ne'e nia naran, maibé ha'u iha ninia artigu ida. Nia halo peskiza tiha ona kona-ba Timor ne'e iha ninia la iha ábitu leitura. Klaru. Timor la gosta lee. La gosta lee. Entaun, ida-ne'e ne'e nia efeitu boot, ne'e. Se ita atu dezenvolve, mas Timor la iha ábitu ida-ne'e. Entaun, ida-ne'e mak ita hotu-hotu tenke buka meius. Oinsá para Timor ne'e, timoroan ne'e gosta lee, ne'e. Terus ita tenke kria kondisaun ruma, ka kria métodu ruma, ka halo nu'usá ruma, atu ita, sira bele hakarak lee, ne'e. Ida-ne'e instituisaun kompetente sira ruma tenke sira tau liman ona iha ne'e, atu nune'e para bele halo motiva ema atu lee, ne'e. Agora, ida-ne'e fila fali ba timoroan rasik, ema dehan ita la gosta lee, oinsá. Nia dehan de'it dehan parese 3% ka mak gosta lee. Se 100% 3 de'it mak lee ne'e, ne'e timoroan oinsá ne'e. Sin. Ne'e tuir nia estudu. Sin, diretora. Saida mak ita presiza halo hodi habelar literasia Tetun, no mós parte ne'ebé de'it mak ita presiza atu envolve iha kestaun ida-ne'e? Prontu, saida mak ita bele halo hodi dezenvolve literasia? Entaun, ha'u uluk husi Ministériu Edukasaun, ohin doutór Vicente hatete tiha ona katak presiza kria kurríkulu ne'e, halo didi'ak. Atu nune'e, tantu persentajen ba oráriu, ou karga oráriu, ou rekursus umanus ne'e rasik, ita presiza prepara didi'ak. Entaun, Ministériu Edukasaun presiza prepara ema buat ida-ne'e didi'ak. No, prontu, iha rekursus umanus nia laran, iha mós rekursu materiál didátiku sira. Entaun, buat sira-ne'e tenke prepara didi'ak, ne'e hanesan faze inísiu ida. Tenke prepara ida-ne'e, molok atu implementa kurríkulu sira-ne'e. Ema sira-ne'e, materiál sira-ne'e, kuandu preparadu ona, implementa ba. Agora, ne'e dalan ida mak ne'e. Agora, dalan seluk maka, prontu, ita ne'ebé envolve iha laran ne'e, tenke esforsa an maka'as. Labele tanba nune'e ne'ebé husik de'it la'o la di'ak, husik de'it ba, labele. Entaun tenke esforsa maka'as, oinsá maka atu lori programa ne'e sai duni, la'o duni. Se lae hanesan ohin doutór dehan programa ne'e hanesan projetu ida de'it, depois para, é klaru, persentajen ki'ikoan de'it, entaun la susesu. Entaun labele. Entaun nia sai susesu duni. Señór doutór, karik durante ne'e, ita-nia haree iha instituisaun akadémiku sira implementa ona padraun sira ne'ebé mak tuir INL haruka? Ha'u pesoalmente observa katak ami akadémiku sira balun mós ladún uza padraun INL ne'ebé mak iha. Iha nivel de lesionasaun de matéria. Mas balun aplika no uza duni padraun Tetun INL nian iha lesionasaun sira-nia matéria, no mós orientasaun monográfika ba ninia estudante sira. Ne'ebé bele dehan katak se haree husi persentajen, ita imajina de'it persentajen, ne'e la'ós haree husi estudu, mas ha'u bele dehan katak 60% akadémiku sira uza padraun INL ba iha lesionasaun nia matéria ho orientasaun monográfika. Agora, 40% iha prosesu ida ne'ebé mak atu ba padraun ida-ne'e. Ha'u bele kompleta tan kolega na'in-rua nian, husi ne'e ha'u bele kompleta tan kolega na'in-rua nian esplikasaun ne'ebé mak bele dehan katak bem detalladu. Kona-ba literasia em Tetun, ou seja, literasia em global de'it ita bele dehan katak. Se fila fali ba povu, entaun fila fali ba iha kestaun ida, povu ne'e povu ida ne'ebé. Tenke esplika ida-ne'e. Se fila fali ba povu, entaun iha kontestu ida-ne'e ne'e, literasia familiár ne'e mak importante. Tanba família eduka, i depois iha eskola ne'e hanorin. Se família la eduka labarik sira iha uma laran ho leitura ba testu ida ou ba obriga oan sira tenke halo leitura ho lian maka'as ou lian aas para komprende lalais, automatikamente implika mós ba profesór sira atu enkamiña labarik sira-ne'e ba iha literasia, ou seja, koñesimentu ba iha letras, no mós apresiasaun ba iha testus ne'e rasik, i inklui mós ba iha interpretasaun realidade na sua totalidade ne'e. Ida-ne'e problema esensiál, ha'u hanoin katak problema ida-ne'e sé mak rezolve, la'ós propriamente Ministériu da Edukasaun, mas própria família, kada família mak bele rezolve problema ida-ne'e, hodi nune'e bele lori labarik ne'e ba iha literasia kompleta. Ou seja, família ho eskola tenke iha komunikasaun didi'ak, hodi nune'e lori literasia labarik nian ne'e ba iha nivel kompletu nian. Oke, señór doutór, diretora, no mós señór Basílio, husi Movimentu Letras, ha'u hanoin tópiku ohin kalan interesante tebes atu ita partilla detalle liu ba ita-nia maluk haree-na'in no mós tana-na'in sira, maibé tanba kestaun tempu, ha'u hanoin ikus liu ha'u hakarak husik hela minutu 2 ba kada fontes, atu husik hela mensajen ka ou sujestaun ka ou saida de'it mak presiza atu nasaun ida-ne'e halo, hodi nune'e ita bele hetan nia susesu ba iha literasia Tetun. Halo favór, husi señór doutór. Husi ha'u-nia mensajen mak konvida maluk timoroan sira, liuliu inan-aman, bele fó hanoin ba ninia oan sira atu fó importánsia ba iha literasia iha sira-nia moris, hodi kapasita sira-nia an ba atu halo leitura ba iha realidade ne'ebé mak rodeia sira. Nune'e mós ba iha Ministériu da Edukasaun, ou seja, ba instituisaun governamentál ne'ebé mak tutela ba iha setór edukativu, komesa hahú halo revizaun kurrikulár, i ha'u fiar katak sira halo daudaun ona, se halo daudaun ona karik, halo tuir nesesidades no nesesidades ba iha timoroan nian postura edukativu, nune'e mós bele haree mós ba iha infraestrutura eskolár, nune'e bele fasilita prosesu aprendizajen labarik sira-nian ho di'ak. Inklui mós disponibilizasaun biblioteka eskolár. Ministériu Edukasaun tenke fó insentivu ba kada eskola hodi kria sira-nia biblioteka eskolár, hodi nune'e labarik sira bele asesu matéria sira iha biblioteka refere. Sosiedade tomak, ha'u hanoin katak hahú book an ho inisiativas balun ne'ebé mak Movimentu de Letras halo, hodi fasilita liután ba iha progresaun ou dezenvolvimentu literasia iha ita-nia rain. Obrigada barak, doutór. Antes ha'u ba iha joven intelektuál, ha'u hakarak ba uluk lai iha diretora INL. Ita husik hela mensajen ba ita-nia haree-na'in no mós tana-na'in sira. Halo favór. Di'ak. Ha'u-nia mensajen ne'e karik ha'u iha temi ida por ida. Ida mak oinsá literasia ne'e uza iha nivel, ha'u refere liu ba ida ne'ebé nivel altu. Nune'e atu ema ne'ebé uza literasia ne'e tenke ho kuidadu. Ezemplu mak, foin daudaun iha polémiku kona-ba ponte Kasnafar nian ne'ebé uza señór Kofi Annan nia naran. Loos. Ne'e problema. Tansá, ema ho nivel literasia aas, la kuidadu didi'ak, hamosu dezentendimentu. Iha ne'ebá naran sala, no hakerek kahur ortografia tun sa'e loos. Ne'e hatudu dehan, ema iha la'ós iha koñesimentu literasia ne'ebé la hatene tama nivel ne'ebé, tenke kuidadu ho ne'e. Entaun, ida-ne'e ha'u-nia mensajen, ema sira servisu instituisaun Estadu nian, ne'e ho nivel literasia aas. Atu halo buat ida, presiza haree fila fali, revee fali maka implementa ka publika. Depois tuirmai kona-ba oinsá maka atu lori Tetun ne'e ba oin, ne'e. Agora, INL ninia esforsu maka hala'o servisu tékniku, hanesan baibain ha'u dehan, ne'e tékniku sira mak ami. Mas sé mak bele dudu ida-ne'e, Estadu mak tenke dudu. Entaun ami iha espresaun simples ne'ebé ami inventa de'it, dehan. Se na'i-ikun sira labele book an, bainhira na'i-ulun sira la halo, la book an. Ida mensajen ikus maka ba timoroan hotu-hotu, se karik hanesan ohin doutór dehan, iha hakarak iha interese tebes atu literasia Tetun ne'e sai forsa no bele timoroan sira hotu-hotu bele sente orgullu no sente dehan katak nia lian ne'e serve duni ba lian eskrita ida, no bele koñese naran kualkér siénsia iha mundu ne'e. Entaun ita hotu tenke esforsa an. Atu labele hanesan dehan pursentu ki'ikoan de'it mak gosta lee. Entaun, hanesan ohin irmaun dehan, literasia ne'e la'ós kapasidade atu entende hakerek de'it, mas komprende saida maka hakerek iha ne'ebá. Obrigada barak, diretora. Ha'u ba iha maun Basílio, husik hela mensajen furak, liuliu ba ita-nia joven maluk sira iha liur. Sin. Obrigadu. Em primeiru, agradese ba espasu materiál ida ne'ebé ho programa ida naran Governu Rona. I espera katak governu rona duni. I hakarak iha mensajen ida, sujestaun ida katak Governu Rona ne'e programa di'ak ida. Maibé atu koñese kle'an ita-nia ema, ita-nia povu, ha'u hanoin programa Governu Rona ne'e tenke ba baze ne'e di'ak liu. Duké ita rona povu nia kondisaun, nasaun nia kondisaun, nia realidade através husi hanesan hanoin, mana dehan intelektuál. Ha'u dala ruma iha intelektuál, intelektuál barak, intelektuál tradisionál, ne'ebé mak haketak nia an husi realidade, haketak nia an husi nia povu, no mós iha intelektuál balu ne'ebé mak intelektuál tradisionál, ne'ebé mak benar-benar nia halo relasaun orgánika ho povu. Nune'e ha'u hakarak sujere ba governu katak di'ak liu Governu Rona ne'e bá iha baze. Atu nune'e bele rona diretamente husi baze, saida mak povu ko'alia, nia aspirasaun, nia problema saida, ida-ne'e di'ak liu. Mas infelizmente ida-ne'e akontese iha períodu ida, dala ida de'it, tinan 5, depois kampaña mak sira foin bá. Ida-ne'e infelizmente, ba joven sira, ha'u hanoin buat ida ne'ebé mak importante. Ita tenke iha espíritu ida ne'ebé mak voluntarizmu. Saida mak ita bele ita halo. Atu halo buat sira-ne'e memang la fasil. Mas ita presiza ita-nia dedikasaun, sakrifísiu, tempu, enerjia. Ita inisia, ho mezmu ke ho kapasidade intelektuál ida ne'ebé mak ki'ikoan, mas ita kuandu lere ona dalan, ita kuda ona, ita fiar katak aban-bainrua jerasaun tuirmai sei kontinua, no sei halo furak liután. Tanba, se ita la kria kondisaun, oinsá mak ita-nia alin sira tuirmai bele kontinua ita. Ida-ne'e ba joven sira, ne'ebé mak ita tenke liuliu luta iha literasia ne'e importante. Tanba, oinsá mak baibain ita dehan, ita bele joven sai ajente transformasaun. Se bainhira buat ida ne'ebé mak prinsipál tebetebes iha transformasaun ida, ida ne'ebé atu transforma buat ida, ita komprende uluk mak transforma. No atu komprende buat ida, atividade ida prinsipál, no ida mais báziku liu mak leitura. Se ita lakohi ona lee, ita-nia realidade, ita lakohi lee ona livru sira, ita lakohi dezenvolve ita-nia abilidade literasia iha lee, hakerek, diskusaun, ha'u hanoin ida-ne'e difisil tebetebes para ita bele komprende ita-nia realidade ne'ebé mak kompleksu tebetebes iha situasaun ida agora. La'ós iha Timor, globalmente situasaun ne'e agora komplikadu tebetebes. Nune'e literasia nafatin foti papél importante iha sosiedade nia leet, la'ós literasia ida lee hakerek de'it, mas literasia ida ne'ebé mak sai arma ba libertasaun. Literasia ida ne'ebé mak sai instrumentu hodi liberta nia povu. La'ós literasia ida ne'ebé mak iha nivel tekstuál de'it, sai intelektuál, ko'alia barak de'it, depois para de'it iha ne'ebá, ida-ne'e problema boot. No buat ida ne'ebé importante tebetebes atu provoka joven sira atu komprende buat ida ne'ebé mak importante ne'e mak ita tenke komprende literasia ho nia totalidade. Labele haketak literasia husi nia realidade rasik. Labele komprende haketak literasia husi polítika, haketak literasia ne'e rasik husi sistema edukasaun, kurríkulu edukasaun. Ida-ne'e problema tebetebes, tanba ne'e maka atu muda, transforma, dezenvolve literasia ne'e sai nu'udar arma ba libertasaun. Ha'u hanoin ida-ne'e la'ós problema ki'ikoan ne'ebé mak iha literasia de'it, maibé ne'e problema sistema ne'ebé mak ita presiza dudu to'o iha konsiénsia polítika ida ne'ebé mak bele foti, bele toma desizaun polítika. Oke. Pozisaun polítika, desizaun polítika ne'ebé mak bele orienta duni literasia ne'e ba iha nia esénsia loloos ne'ebé mak reflete ema nia realidade no mós dezenvolve, muda, transforma ema realidade. Tanba ne'e mak Movimentu Letras mai ho moto ida katak ita lee, depois ita hatene, ita muda. Hanesan ne'e de'it. Oke. Obrigada barak ba fonte sira ne'ebé maka partilla ona informasaun di'ak tebetebes ba iha ita-nia maluk haree-na'in no mós dada-na'in sira. I ita hein katak liuhusi programa Governu Rona, saida mak ohin kalan ita partilla, Governu rona duni no implementa duni iha nia implementasaun. Dala ida tan, obrigada barak ba iha prezensa. Maluk haree-na'in GMN TV no mós dada-na'in Nasionál FM, loos duni katak lee, rona no haree, ida-ne'e importante tebes, nune'e bele sai referénsia ba ita hotu, liuliu sai hanesan bukae ba ema ida-idak. Iha biban ida-ne'e, hakarak agradese ba iha telespetadór no mós ouvinte sira, ba iha programa Governu Rona. Ba oras ida nia laran, ami hamaluk ona ita-boot sira, i ha'u Isabel Fernandes, hamutuk ho ekipa ne'ebé mak servisu hasees an husi ita-boot sira-nia futar oin, i adeus.